méchant loup, je demande la fille à Fanny. Oh, mais comment tu fais? Ah. Et pour finir, Lisette. La la la, j'entends pas. La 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 la. Je voudrais le grand-père méchant loup. Bien, si ça peut te faire plaisir, mon cher. Gagné! On en fait une autre? Oh non, pitié, j'en peux plus de ce jeu. On dirait que quelqu'un en a assez de perdre. Pas du tout. C'est juste que... Elle ressemble pas à ça, la famille du grand méchant loup. Ah bon? Elle ressemble à quoi? Elle ressemble à toutes les familles, mon enfant. Elle est toute mélangée. Comment tu le sais? Tu l'as déjà rencontré? Exactement, Thiago. Et même que je peux vous la présenter. C'est vrai? Fais voir. Ah, mais j'ai lu ce livre. Trop bien. La véritable histoire du grand méchant Mordicus. Oh, il fait peur, dis donc. J'adore les histoires de grands méchants loups. On la lit? Allez, quoi? C'est bien parce que c'est le grand méchant loup. Après, on joue. Félix entre dans la forêt. Il marche d'un pas décidé. Les parfums de la terre chatouillent ses narines. Où vas-tu ainsi, mon garçon? Demande le merle. Je cherche Mordicus, répond Félix avec une petite voix. Tu cherches les ennuis surtout. Mais si c'est ce que tu veux, continue ta route. Là où la forêt est la plus profonde, là où elle fait le plus peur, tu trouveras Mordicus. Félix poursuit son chemin. Où vas-tu ainsi, mon bonhomme? Demande maintenant le hérisson. Je cherche Mordicus, répète Félix. C'est la dernière chose que tu risques de trouver, mais si c'est ton choix, va là où la forêt est encore plus profonde, là où elle fait encore plus peur, et le grand méchant Mordicus tu rencontreras. Le cœur battant, Félix poursuit son chemin. Et là où la forêt est la plus profonde, là où elle fait le plus peur, brillent deux immenses yeux jaunes. Je cherche Mordicus, dit Félix la gorge serrée. Ne cherche plus, répond une grosse voix caverneuse. D'un geste vif, le loup Mordicus attrape le visiteur et s'apprête à l'avaler quand Félix crie « Melba !» Comme par enchantement, Mordicus s'arrête. « Melba !» répète Félix, tremblant de tous ses membres. Tu connais ma fille, toi? Grogne le loup méfiant. Dis-moi un peu ce que tu sais d'elle. C'était votre fille unique. Vous auriez préféré un garçon, un grand méchant loup comme vous, votre père, votre grand-père et tous ceux qui vous ont précédé depuis la nuit des temps. Mais cette petite Melba, vous l'adoriez. Elle était votre joie de vivre. Il a une fille pour de vrai, le grand méchant loup? Melba est tombée amoureuse de Caruso. Ce jour-là, vous avez hurlé. Ma fille avec un renard, jamais de la vie. Je t'interdis de le revoir, tu m'entends? Melba ne vous a pas écouté. Elle est partie avec Caruso et vous ne l'avez jamais revue. Le grand méchant Mordicus lance un regard sombre, presque triste au petit Félix. Melba et Caruso ont eu un fils, un enfant de l'amour, un peu renard, un peu loup. Qui es-tu à la fin pour savoir tout ça? Réponds vite ou je te brise les os! Félix respire un grand coup. Un peu ours par ma mère, un peu loup et un peu renard par mon père. Je suis le fils du fils de votre fille. Et vous, vous êtes mon arrière-grand-père. C'est beau! C'est quoi? C'est un arbre généalogique. Ça aide à s'y retrouver dans une famille, à voir qui est qui. Mais bon, je sais pas trop si c'est possible, un renard marié à un ours ou un loup. Dans les livres, tout est possible. C'est ça qui est cool. Mordicus en reste baba. Complètement baba. Félix sourit, puis glisse sa petite main dans celle de son arrière-grand-père qui se laisse entraîner. Ils sortent de la forêt. Ils traversent une clairière, une rivière, un champ de coquelicots et les voilà bientôt devant une maison. Un
l'encourage Félix. À l'intérieur, une fête bat son plein. Les regards se tournent vers les nouveaux venus. Papa! Quelqu'un bouge derrière la table et Melba vient accueillir son père. Elle lui tend une part de gâteau. « Ce n'est pas mon anniversaire, » dit le loup, tout chose. « Non, c'est le mien, » répond Melba. « Et te voir là est un bien beau cadeau. » Le grand loup se sent un peu idiot. Alors il prend Melba dans ses bras et comme il a encore des grands bras de grand méchant loup, il serre aussi contre lui Félix, ses frères, ses cousins, ses oncles et même Caruso. Oh, le pauvre Caruso. Il a pas l'air tranquille. Félix s'écarte discrètement. Toutes ses émotions lui ont donné faim. Et tandis que la famille au grand complet se retrouve enfin, le tout petit Félix va s'offrir une grande méchante part de gâteau. Il ressemble à Mordicus. Normal, c'est son arrière-grand-père. En tout cas, il me ressemble. Il est malin, courageux, mignon, modeste. Il aime les gâteaux et sa famille, elle est complètement mélangée comme la mienne. T'as une famille comme Félix, toi? Ben oui, ma famille, elle vient de partout. Tu vas voir, je vais te montrer mon arbre généographique. Généalogique. Ça vient du grec. Ça tombe bien, la femme de mon oncle, elle est née en Grèce. Lui et mon père sont nés à Zanzibar, mais leur maman, elle vient de l'île Maurice. Tu m'aides, on dessine les nôtres? Carrément. Trop cool.